Muaj lub no xwb. Muaj los mas, koj yuav mus no tsis mus, koj tsis mus ces koj mag koj tag khwb tag hau no. Lam zoo nkauj xwb, tso siab los los yus qhuab. Koj puas mus tam sim no? Tej xiam loo tsis muaj siab pab ntaub tiag. Teb tag li, nyob. Tus poj ntaub no twb ua tiav na, tshuav los, los ntug no ces tiav tiag, xyoo no noj peb caug ces nyob hnav. Sim seb tus ntaub twg phim. Ua cov qab ncaws Hmoob no zoo nkauj cia, kom xyoo no kuv hnav mas kuv ntsib kiag ib tug Hmoob Meskas no. Yog xeem no tsis tshua phim thiab. Xeem niaj xyoo xyoo pom luag tej thiaj hnov luag tej mus Meskas xwb. Xyoo no kuv ua zam tshiab zoo zoo nkauj hnav kom kuv tau mus Meskas kiag thiab soj, lub neej no yuav ntshaw mus Meskas loj li. Yog muab qoob muab zoo tsim nplej no tso kiag hauv tshab tag nrho na. Mus yos tham hluas nkauj, tham ob nplaim seb nws puas kam yuav kuv, xyoo no kuv muab rub kiag los puag li no ces qoo ntag. Yog nyob tsev xwb tsis muaj dab tsi, lub caij no lub caij muab nplej rau hauv tsev tag. Xav tias koj yog koj niam, koj tawv koj nram lub nroog Vias Cas los es koj tha plaub hau daj quas chwv es kuv tsis paub koj li. Lawm, cov ruam loj na, mas tej nyob nram nroog no ces tej tsis ua zoo nkauj li no mas. Tas koj niam tog, tus pog das las xyoo 2019 yuav txog 20 no tau niam nkauj ntsuab nram Nag Xyub yom. Tsis li, twb yog ua kom xyoo no tau kiag niam nkauj ntsuab mus. Ntag, koj tus npau suav pw hauv nruab nrab ntub tshwm plaws pw saum yaj ceeb, koj nim vam loj mas koj. Lawm, vam loj mus no tiag, twb mus kawm cov tiav nram Vias los tiag na, cas thiaj tsis vam no. Cov niam ntxhais es kawm cov pw nram Vias Cas, lub mab ham vib thab nas lais pw nram Vias Cas los ces seem laim ces muaj paj laib ne cab plaub daj tshub li koj xwb. Tshab vam vam ces rau hauj lwm. Lawm, ces koj thuam neeg mob lawm na. Paub tias luag twb ua zoo nkauj no kom luag tej tau Hmoob Meskas tseem hais ntawd. Hais raws qhov ntsis xwb os. Hais kam las cai los yus kho li. Ntag, kuv tuaj ntev txog ntev mus no, koj tsis muaj ib lub tog kuv yaum li os. Nej cov ntxhais kawm puag nram Vias Cas los yam tsis paub kev paub cai li. Tsis muab tog kuv tus npawg Lem no zaum na, tuaj deb deb tuaj lem lem, qhov tsawg twb yuav qhau na, tsis muab rooj muab tog tuaj zaum li, muab ib lub tog tuaj kuv zaum seb. Tsis nco qab lawm, tham los ntxim dhau. Lawm zaum no, Zim no neeg npab noj thiab neeg tus mas tham tsis qhov cos li. Peb lam nyob pem no xwb os, peb ntse suv ha, ob hnub no. Ntse xuv xwb, peb twb ntse tshaj. Ab nplaim na, kuv xav tau cov ntse ntse cuag lub hau tiam ntse los es coj los saab qhoj saab qhua es yug tau me nyuam thiaj paub nyeem ABCD na. Koj kawm cuag li koj qhia wb tug me nyuam los mas. Lawm, peb tej no kawm cuag los peb ntse ntse txaus peb os. Txhob tham tias niag hlwb qub qub li koj, naj hnov nrho. Lawm, koj mus tsev xwb. Peb tej no na, ua zoo nkauj mus xeem niam nkauj ntsuab seb puas muaj Hmoob Meskas los pom Hmoob Meskas nyiam, Tos peb mus nyob teb chaws Amelikas, mus noj pizza, mus noj burger thiab mus haus Pepsi, mus zaum ntxuav tes ntxuav taw dawb dawb, ntxuav ntxov haus Pepsi tav su noj khaub cij peb tej no. Koj hlwb qub li koj ces yeej mus tsis. Koj txhob vam laj laj, neeg tub nkej tub nkeeg li koj, kuv yuav coj mus tso siab kom tau cov neeg zoo zoo nkauj li koj xwb, qhov tsis ciaj ces kuv mam xob xwb, qhov khav vam loj luaj. Txhob hais ntau, txhob hais cov niag hlwb qub qub li koj. Tsam ib pliag kuv hais kuv cov kuv mam tshiab puag nram Vias Cas, Vij Thaj Nyas Lais los ces koj nyob nyuaj. Muaj lub no thiab os. Muaj los mas, koj yuav mus los tsis mus, koj tsis mus ces koj mag koj tag khwb tag hau no. Lam zoo nkauj xwb, tso siab los los xyov yus qhuab me nyuam. Koj puas mus tam sim no? Txhob khaws hle kuv los koj khaws xwb. Ntxuj, tej xiam loo tsis muaj siab paj ntaub li tiag. Niam ntxhais npawg Noob neb na kom kuv tuaj tham cov ntshe kawm me nyuam lais nyaum tuag, xa kuv maim tuaj yus xwb, saib yus tuaj xwb qauj nyiam tias kuv maim puag nram Vias Cas. Cov zoo no, sab vam kuv yuav tham thiab. Ntshe nim npau suav txoj kev npau suav tias mus Amelikas mas nim yuav mus tau noj phiv saj phiv xyawj. Dag xwb, nyob yog tus Hmoob Amelikas twg tos tau mus nyob tim Amelikas mas txoj cai tim nruj nruj mas poj niam muaj muaj cai mas ntshe cov mag nyob nkuaj tuav ko hlau ku nciab nram nkuaj xwb. Los mus tham maum awb pem tsev thiab.